tato potima dosa tanagudangi martang yang mahita. Ali Tuhan di bata pargugu na satu dosan jala amanami. Ujau hami dogoarmu na badiai. Ala na targugut hami marningot dosa nami. Say marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak di debata nagabejol maalani hami. Namate jala na hehesian namate. Nama naik tu benua gijang doho mangudion hami. Asiru ham di hami. Saya patok tong ma di hami roha hamuliate utuho. Oto di perbadia pangapul di namarsa roha. Pamalum masaluhut na bernit. Binahin ni dosa nami. Roma homa mangingani hami. Asa marlas ni roha hami. Mangulahon lomo ni roham. Odo parhitian ni asi ni roha. Saya unang tulak hami. Say tangihon mahami huwale di bata anak do to di porbadia. Amen. Baga-baga ni di bata taringot tuha sesaan di dosata. Aidang adong ibar ni i ay saluhut do pardosa jala hurangan maradukon hasangapon ni di bata. Alai akan agabi pitor binahen ni basa-basa marhitisian asin ni roha. Hinorhon ni panubuson na marhite-hite Kristus Yesus na pinazongjong ni di bata bahin habang sa parasian marhite-hite haporsiahon di mudarna. Asang hapon madidibata na digijang.
ni debata epistel di minggu sadarion tersurat di Pesalmen bidu 145 mamuka maisian ayat 10 pitu saha rodi ayat 20 sada tajahama marsikat soreng nabonar do jahuba disaluhut akkadalanna jalabasa di bagasan saluhut jadi-jadianna Donok do Jahoba disude akan namanjau ibana, tongon tahe disude akan namanjau ibana di bagasan hasitongan. Ibana mabahin lomoni rohani akan makka biari ibana jala dibege do anggu kakung dasidai jala dipalua do nasida. Jahoba do pangondingani sude akan namahaholongi ibana, jala disiapon do sude aka parjahat. Ikon barita honon ni pamangaku do puji-pujian di Jahoba jala nasa sibuk mamuji goarna nabadiai rodi saleleng ni lelengna wala ni do sahatna martua do akan atu mangihon hata ni dibata jala naupeopsa amin.
tidakkum maha pursiaw tay songon nahin natidakon nidongat tasa pursiaw di sadok pertibion rap mahitamadok au porsia di debata jahuba ido ama pargogo nasa tudusan na tumapalangit do tano au porsia di Jesus Kristus anak ni debata jahuba na sesadai imana tinubuon si Maria naga begawia setod di porbadia adorak sa bubuhan ido tuhata na tumaon na birnit di pangungan di selatus na mati tarpazal lo ibana di hapinor silam na tua tuono turun di tanom na mula mangulu di are patuluhon na manaik ke surgu la udul siang di bata jahuba amanai pargugu na satu dosani di siba ibana pay mangulak sugut tanaon mangumi ala na mangulu do na mate au porsea dito di porbadia jalarung sada huria na badia huria to pandala Kristen akka na badia do dia sesadu do sugut dan hal nang mate do dia nguluan na sora suda amin. Shalom. Tikting Minggu 6 November 2022. Naparjolo Guarni Minggu. Guarni Minggu tasadarion Imam Minggu per 22 hon dung Trinitatis dohot topik Minggu marsihohot di bagasan poda ni Yesus Kristus. Napar 2 hon parhobas di hari Minggu sadarion tanggal 6 November 2022 boy mata jaha di tikting. Patuluhon tikting namasa parjulu rapot program tahun 2020 HKBP Harapan Jaya. Berikut jadwal rapat program tahun 2023 yang akan dilaksanakan. Pertama, rapat perencanaan program dan anggaran masing-masing seksi kategorial dimulai tanggal 23 Oktober sampai dengan 13 November 2022. 2. Hasil rapat seksi kategorial dibawakan dalam rapat tingkat dewan dimulai tanggal 13 November sampai dengan 20 November 2022. 3. Hasil rapat tingkat dewan akan dibawakan dalam rapat perhalado pada sermon perhalado hari Kamis tanggal 1 Desember dan tanggal 8 Desember 2022. 4. Hasil rapat perhalado akan dibawakan dalam rapat huria hari Kamis tanggal 15 Desember 2022 masuk pukul 18 WIB tempat aula gereja. Tatanya konma rapat penyusunan program kerjai bui merdalan dengan bahan pasangap Guarni Tuhatta. 2. Pilihat tujulu sadarion Minggu tanggal 6 November 2022 di Minggu Manogot Arian Dohot Botari huriatta papungu pilihat tujulu dung sidung jamita si pasahatot tatu dana pensiun HKBP pusat sialani tapasahat ma pilihan nadung menggan patuluhon dana nasorang na di hari Kamis tanggal 6 Oktober tahun 2022 di basa-basahon tuhata dosa dadak danak bawa di amata upa sahat sianipar inata Rosdiana Borusitorus sian huta rawapasung wilayah Efrata sipas dodak danaki suang-songoni nang natorasna tatanya kon mada danaki asasi burmagodang jalan marhabiaran tu dewata. 4. Ruas Natabba mamuka sadarion Minggu tanggal 6 November tahun 2022 di Jalodo Gabe Ruas ni Huriata Ima Amata Joseph Aprians Jaya Nababan Inata Yunita Marliana Hara itu Borusian Turi dohot sada dak danak bawa dohot sada dak danak boru sian huta Perum Harapan Jaya Jalan Meranti 1 Blok A nomor 47 wilayah Jerusalem. Naropida sian HKBP Pulomas Resort Pulomas
Distrik Walu DKI Jakarta Raya. Anggiat maruas nai barui gabe ruas na burju di huriatta. Dipangido ma turuas nai baru asa jongjong di bangkuna. Mau latih, silakan duduk. 5. Natal dakdanak sikola minggu. Di pabotohon tusuder natoras dakdanak sikola minggu mangarahon dakdanak patupahon latihan liturgi Natal tiap hari Minggu masuk pukul 10 WIB sahat Rodi Nasidung. Onom Bajar Seksi Remaja Naposo Bulung HKBP Harapan Jaya. Seksi Remaja NHKBP Harapan Jaya di Patupa Bajar tatanya kema jala tadukung bajari asa mardalan do denggan. Parhepengon niru huriatta di mingguon bui mata jaha di tikting saldo kas ni huria per 6 November tahun 2022. Huria diakoni
Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha imana mangaramoti akati ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna hatani debatan jamita di mingguta sadarioni mas yang surat ni apostel Paulus tuhuria Tesalonik napaduahon 2 Tesalonik bidu 2 ayat 10 tolu rodi 10 pitu hujahama di tonga-tongat tak alai natamado hami toktong madok mauliate tu debata marningot tamu alia kadongan nahina holongan ni Tuhani ala dipilih debata hamu siam mulana asa saut tamu malua ima marhite siato dina pabadiahon dohot hapor siao di hasit tongan aitu sido hamu di jauh marhite hite barita nauli nahu barita hok kami asa partoha pamudi hasangapon itu hatta Yesus Kristus atau ngalia kadongan hot mahamu jongjong jala marsitio pamahamu tuaka poda nah wajar hok kami tuhamu marhite sian hata nang surat pe apala tu hata Yesus Kristus doh hot debata amata nama kaholongi hita jala mangaleho napul-lapul namian toktong dohot pakirimon nadenggan sian asini rohai ibana mamangapuli jala pahoton rohamuna di bagasan nasa ulaon nang hata nadenggan imasaha ni pajahota holan ayat 10 tolui majolo tapa husor-husor alamat cemurado atusan dak polai koluluan jahau nak katapsiran jaladang maol hata nanidok nadisi hulangi majahahon holan sakalimati alai natamado hami toktong madok mauliate tu debata holanom majo akamanginang natamado hami toktong madok mauliate kami selalu mengucap syukur hata toktong madok mauliate dada di totuhon situasi tiki dapot lasni rohama adong rezeki dapot door prize tiki ulang tahun manian manang naik pangkat manang monang diterima yanakon tu perguruan tinggi nahinalo mohonna manang dapot parkarejoan madok mauliate daung aladidok kami selalu mengucap syukur asa hata toktong manang selalu fide aitu sido hamu di jauh marhite-hite barita nauli nahu barita hok kami ninda atong molo songoni di ayat 15 alea kadongan hot mahamu jongjong jala marsitio pamahamu tuaka poda nahu wajar hok kami tuhamu marhite sian hata nang surat pe hot mahamu jongjong topik ni mingguta sadarion berdiri teguh dalam ajaran Yesus Kristus menarik huria Tesalonikaon uju ditongos Rasul Paulus suraton poso dope umurna hira 3 bulan dope masih hitungan bayi kalau manusia masih merangkak karena baru menjadi Kristen baru menjadi orang percaya karena itu perlu pupuk siraman rohani asa togu takas marurat jala marparbue nasida
hati hai sahat do barita itu Apostel Paulus hinagurang niaka nanaing mangaliluhon na sida. Ibarat tanaman na baru disuat dicangkokkan dope, ikut ditabor-tabori don, ikut dirawat doon, aladang tugu dope marurat tutoru. Alanima didok dipaingot Apostel Paulus dilubahon asa tugu hamu, berdirilah teguh. Supaya tidak jatuh terombang ambingkan oleh rupa-rupa dunia ini. Di Pesalmen 52 dohok 53 digobar hodongolu ni halak na porseai songo pohon kurma. Pesalmen 52 dua pohon digambarkan. Pertama pohon kurma dan kedua pohon ares. Puasa digobar honon. Saya mau ambil satu contoh kurma. Alaido noaing gobaran ningolut taong. Songo biji ni rambutan may mulut apatudos noaing hera songo ni mabiji ni pohon kurmaon. Ayo jodoh teh tapangan. Apalagi kalau musim-musim puasa menjelang lebaran itu banyak dijual buah kurma. Petani dohonon, alai pegawai dohok lan nasi. Dada pola alani. Alai nama ngalehon hanguluan nama noktong idi hita. Tamado madok mauliate. Jalai do gobaran ni subtemai. Mari bersama-sama dengan penuh sukacita memberikan yang terbaik. Parbue ni hapor seaon. Songon jamita sadarion tama madok mauliate tu debata siala saluhut nai. Amin. Ido tutu Tuhan. Mauliate mahusobahor rohanami di saluhut panarihonmu di ngolu nami nama milit tamisian mulana gabe partoha pami di surgo hasonangani partoha pami di harajaumu molohodo nama militami nang mangadopi akagalubang ni portibion akan narudut akan namaol pos marohanami alahona mangalehon gogo apul-apul ido hatam sadarion asa hotami jongjong jala marsihohot dipoda napi nasahami ima dalan nami, ima bohal nami, laho mangguduti hari-hari ni ngolu nami. Hutangnya kok kami saluhut ruas ni huriam. Siada dana namet met rodi nama tua akapunguan lansia. Tuhan, saya lehon hahi pason lumo biasa hisar partodion nami toktong mamuji pasangapo mulutung adong akaruas ni huriam na di bagasa parsahiton na gale pamatangna gale pikiranna saya puli pargogoi pasu-pasu akau bak na pinangan nale Tuhan mangalehon hahi pason urupi makan atoras marhite todimi laho mangajari pagodang-godako nakadadana naung pinalumehomi asa martubur di bagasan biar midaho gabi anakon natoktong pasangapon natorasna lumobi pasangapon guarmu dia kana makasih holi di sirokapna naung tuk umurna marhasohotan na sodapok sirokapna Tuhan toktong dotangya konon nami akayanakon ni huriam sai patongon ale Tuhan akasirokap na nama biar midaho gabe keluarga Kristen nagok dame aka keluarga ni huriam mauliate mali Tuhan nang disaluhut akadongan nami nama rulang tahu di bagasam minggon hodo nama ngalehon hai pasok gajang ni umur salam tabay dohok gogo ale Tuhan jala toktong ingot kami mamake hari-hari ni ngolu nami asa dapotan rohana bisuk kami huhamole teho kami nang diari sadarion dinagabe ruas nai baru
Di Huriam HKBP Harapan Jaya keluarga ni amanami Joseph Abhodo Haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan dohon nasauli basa namoliutus. Hupasahatami masian nani lehom mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami peleanon patibulhon harajaw mu di tonga-tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang nisi lehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu say ro maharajaumu say saut malomoni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami togihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodaku Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasorhon ma damena tutodim. Na nito hata songonino nama dohoti ibadahon secara live streaming pinasahak ma selamat hari Minggu Tuhan Yesus mamasu-masu horas.